Pasiring sa pagkakaburunyog, problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Salamat sa tuyang sponsor kan outfit Floras Apparel. Yan. Pinasubli kita ni Tata Nems kan magayuno na jacket Floras Apparel. Kumusta man tabi Madam siya? Pwede man akong kuan man honorable. Courtesy ni kan Floras Apparel. Yan ang sinasabi ko. Sa kay dalian ko kaya tabi nagtiyempo ako Tata Nems na dai nagbabagrat. Sinulog ko so kapote ko, so pantalon na kapote man pababa, nagboots, full battle gear ako, nalingawang ko so pangitaas ko, nakapangharong pa pala na ako. Ay, salba yung buhay ni. Sige, tabi! Diyos marhay na Miyerkules na nagtatagauran-uran pang pagkaaga, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Dahil makalingaw tabi, pasalamat lamang kay Mama Mary. Igwa kitang novena, 5:15 taod-taod alas 5:15, Our Mother of Perpetual Help novena. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention tang pag-iribata sa hanap buhay sa broadcast media, si Papa Andy Madrigalejo. Yan, ngunyan ko pa sa naaraman kumpletong pangarampalan for so long a time. Ma-30 anyos na ako tatanim sa broadcast industry. Ngunyan ko pa sa nadiscover pagpaparaapod mi ka ito kay Andy talaga, Anding Madrigalejo. Andy. Ngunyan ko pa sa nadiscover ang tunay na pangaran pala ni Andy, Lian Delar. Andy, Papa Andy, happy birthday tabi isa sa imo ha. Maray na aga tabi, Papa Andy Madrigalejo, saro sa matyaga man yato na pag-iriba sa hanap buhay sa broadcast media. Sarabay-sabay kami kainin ni Tata Andy Madrigalejo kan Santo Domingo Albay. Sagkod kitang 10:30 sa Tingog Kanbanwaan. Maray na aga tabi, Papa Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Si Ramsa na kunyan na panira mo ngunyan Tata Jason Papa Jason. Tinolang tahong na may kangkong con fried tilapia sa malipot na aga. Gun mo si Ramon David. Papa Jason, tinulang kangkong at tinulang tahong with kangkong tapos may fried tilapia. Sus Mario Joseph. Tapos dyan na banggi naman, tirahon mo kan so toppings kang kekois grahida. Sinasabi ko sa iyo. Toppings na masiramon. Gun mo an igwaning ano nga nito sa mga flavor Doña Rose grahida. Hello. Ano nga nito sa mga flavor kay itong toppings? Iba-iba. Sa haloy-haloy na nasa radyo ka, sobrang 30 anyos. Oho. Ngunyan mo palang na-discover na gwapo ka? Walang yak. Day pa nga ni ako nagtutubod, day pa ako naniniwala. Hindi ka pag-iray naniniwala? Yan eh. Mapares-pares na, mauran na. Mauyan na naman ang panahon na dahil na nakatapos ang oran. Hindi ka pag-iray naniniwala, nagwapo ka. Sana nin matra, labi lang 30 anyos na nasa radyo ka.
Walang iyang buhay to. Oh, ayan mo ta. Makunyan kita si Kari-Kari sa mapadara ko sa imo. Si Ram sana, nuarin iyan. Iyo. May nanawit makunya na maluwas ng kami kan mga Kari-Kari. Yun ang Iyo. sinasa. Pero Tapos dapat mag-abot digdi bago tunay na inaapot Na. na luglog. Luglog. Ang mga luglog siya ng mga Oh. kunyan lang. Basta luglog kami maluwas kami kiluglog. Sa taglipot mo na. Iyo, dapat makaabot Iyo. digdi ang kari-kari bago Kaya mag-alas ako pa 10:30. naman sa mga toppings na yan. Iba-iba ang picto-toppings ko. Pero kung sa aram ko, guwapo ka. ang gwapo na baga kabayo. Ay, di iwan. Arin pa, apito ko po. Diyan mga paborito ng kabayo. Bakit kabayo? Oy, mas may gwapo pa dyan sa kabayo. Oo, kaya dahil ka naman isip kang kabayo. Sige, Manay Rose. Sige, Salamat po. bye. Salamat po si Madam Rose Grajeda sa tuyang mga paraan tabay. Mga 30 anyos sa good mo kulog payo. Oral daw kaiisip nin tema ano. Kaya mo, Madam siya, 30 years kakaisip ning tema, kaka-research ning mga manlain-lain. Sa 2028, kung mag-file akong sertifiko de kandidatura, mabuto ka sa ko siya. Araw, dahil kita nagtataram na, kung ako yaon dyan sa konseo, kung ako, dahil ka magtaram ka. Haputod mo na, kung may mabuto sa imo, buda magana ka. 2028, anong gusto nindo sa ko tabi, halimbawa, probinsya o siyudad? Ano daw lamang, adi? Dahil kita magtaram na, kung ako ngayang yaon dyan, dahil ako makanta, araw kayo ni, dahil ka magtaram ka. Isipon mo na kung gumana ka. Ay, nako tabi. Good morning sa gabos na mga rupit ng maray. Nako, maduwang bulan ng kababagrat baga kita sus maray sobra. Uy, mahal na amang Diyos tabi. Makisuyo man ano. Sana i-bless naman duman sa California. Ining uran na ini, duman naman ibubu sa kunyan sa California. Sus Mariosep naman no. Aram mo baga, kasuha po na istorya ko duman sa Bicol Target. Itong gari pagdulo-dulo baga siya ano sa mahal na Diyos. So daman sa Golden Globe Awards. Yan bagang Golden Globe Awards. Kuan iyan, saro yan na famosong award-giving body, yan na Golden Globe, na minarekonisir kan kakayahan kan mga artistas. Mina-excel kan mga artistas sa bilog na kinaban. Duman pinagigibo yan sa Hollywood, duman sa California, US of A. Pinagdudulo-dulo baga duman sumahal na Diyos. 2 days after, uyan na, nasulo. So, kunyan, anong lugar? Palisade, ito ano, Palisades ba? Buda ano pa itong lugar naman, basta. Magnitude kan kalayo is tulo tatanems na football playing field per minute ang pigkakaon. Dakulaw nun bagang football playing field. Imahin na ron nindo yan na kwan, yan na oval dyan sa Bicol University. Buda iba pag mga oval, maski dyan sa Morms. So kung saan may mga oval, yan na track. Tulo ka iyan, kada minuto an rirawarawahan kan kalayo. Kaya iyon natabian ano. Sabi nga ni buso nga yan, dahil ka magparabalo kung sa mahal na Diyos. Dahil bagang nagiginibo, Estados Unidos de America na yan. Igwasindang mga ekwipo, igwasindang teknolohiya, siyensya, pati an sa indang mga firefighters is well equipped kana personal gears na iyan. May mga training sa langkaw na kalidad leveling trainings. Igwasindang mga chemical ining mga fire retardants. Pero anong nangyayari tatanems? Dahil nakukontrol. Maski ano pang isisibong tubig, fire retardants, chemicals, uyan. Kikaon. Sagkod ngunyan baga, dahil pamaning na ipapaluwas na resulta,
yung Estados Unidos de America kana investigasyon kan mga pinakamatitindang matitinding arson investigators kung ano managad ang kapinuunan. An solamenteng theory duman apwer ka ining so talagang daita makunyan only God knows baka talagang busong so gobyerno man duman nagpopostulate nin idea either nga natural. Pag natural ta, yun na nga niyan, pag raging na ayan na kabubuldan, sa tuya digdi gulping uran, duman gulping init. Yan, nagkalayo, nagkaigoning bus fire, sa kudiyo natabian. Either nga natural. Or, pag man-made naman, pag sinabing man-made, pwedeng accidental or tinuyo. Day lang kita, day ko pa nako ko akon igwa na ning resulta. So initial na report na nagluwas tabi na igwa ng sarong inarestar na pinagdududahan na ito so nagpuon kan kalayo duman sa California. Bata itong lugar baga, pamuso yan na lugar. Yaon dyan ang mga artistas, mga icons, mga well-to-do. Iyan na nahihiling tabaga sa pelikula na dakula na Hollywood na nasa bulod na kalitrayo yan. Anong lugar nga na ito Migong King? So nasusulo. Palisades, tapos Altadena. Yan. Yaon dyan. So Beverly Hills, sa inito tabi, Madam siya, Beverly Hills, saro man baga yan na lugar sa Estados Unidos de America na famoso mga sabi kan na inas terminology dyan sa kanto, mga pirakan, mga makwarta. Day man ito dyan sa yan na Beverly Hills, day man na uunang bitan. Day man So, iyan sa California, binusong gayod talaga, o nag-importar na nga ni Sinda. So, Canada, nagpadara na nin eroplo na mawawa nin tubig. Isipon mo tatanim sa sumanok-manok na yan baga pag mina kunya kita nin kalayo ako nagdakula tatanim diyan sa kapobrihan yan ang pigsap nami so ang pigagatong mi kahoy pigagamit mi kay itong pang maakot iyan na duga kan pili na mahamuton niyan makuha ka sa naning diit igo kami kay itong nasa guro-gurapo na sa dit duga kipili mahamuton makuha ka sa nanin sadit na bagol, ibugtak mo naman, sindihan mo, minalaad anin, alalay na makusog, alalay tatanems, makusog ang laad kan, sagkod na makakamakot ka. Ang pagkikayaban mo bagaan na nagkalayo na, may minaalin tutubaga na mga, iyan na, ang apo nila naman, embers gayod. So, iyon pag kikayab mo baga ang kalayo na nagmamakot ka, may mga minaputok baga dyan ng mga kunyan. Anong termino ka digdi sa to? Nalingaw ko na sa puro na naman kandila ko, Engineer Merly Gaspi. Di ko kaya paano nagagamit ining dila ko na naman. Pag pigahayop mo bagaan, minaalin tuto yan na kunyan na mga garian ninipot naan. Anong apod kaan yan? Nakalayo, pak. Tapos, igwa duman kang pigapod na Santa Ana winds sa California, iyuan nan mina-spread kang kalayo. Duman sa kabubuldan, sagkod sa mga residensyas. Tabi Kaya kung kita digdi uran na tudo-tudo, maduwang bulan na, duman sa California, US, sagkod ngunyan, o kaso nakaaging aning banggi, igwa na naman yung dinagdag na evacuation orders. Ang makagirabo pata, may mga harong tatanems na isinalbar. Igwang simbahan nga ni. Dahil lamang na simbahan. Igwang harong duman na pigapahiling sa sarong source niya to sa international. So reporter, pigapahiling tatanem. So sa iyang sukudal kan may sa dirikang harong, igwang imahen ni Mama Mary, Buddha ni Jesus Christ. Ibinugtak duman. So talagang pinasadya. Dahil lamang ito na So kataraning tumpos kalayo. O yan. Igwaning nako ang Biblia. Na dahil lamang na
may mensahe. Sabi ka ni ba, may mensahe. Nilingan na. Day baga napupundo pa sa kuno niyan. Maski anong klaseng chemical, mga fire retardants, kung ano-ano ng pinagigibo, iyo mang giraray, mako na naman so paro, maitaas na naman, maalintuto na naman yan ng mga kurukalayo baga, mahugpa na naman duman sa kunyan sa mga manlaylay na pwedeng masulu. Yan na naman. Sabi nga ni kan sarong may write up so sarong kunyan. So sarong firefighter man, na retired firefighter. Kuta na nga yan, da ipinaibakwar gabos. May itinadasa ng mga capable and able na mga makukusog na kalalakihan. Nangyari nga yan, pag alintuto kaya ng mga manok, manok-manok, tatanim, sinako ako na sa termino, yan na manok-manok. Ang pag alintuto nga kaan, suhug pang ka ito, pwede nga itong siibon ka sa mga matatada duman na dahil nag-ibakwar kunta na. Ay sa kataday nga yan yung nagre-reparo na sa komunidad, o kaya yung saro pa nga yan sa kausa. So mga manok-manok na minaitaas nga mahugpa duman sa mga flammable, mga combustible, mga raging ng mga basura, kugon, na pwede kata na ngayon, may makatabang duman ng mga sibilyan, didirihiran sa nakan firefighters, force multiplier kunta na. Saka tadain ang natada duman na tawo, kaya nagkaurubos. Tabi, Migong King Reynaldo. Sabi ni Migong King, mag-vice kapitan ka ngaya sa barangay 16. Vice kapitan. Oy, so mga kapitanes buda mga ilihidong opisyales kan barangay, pati kagawad kan SK and chairman, pasado na tabi sa ikatulong kabtang third and final reading sa Senado. 4 years na kamo. Halat-halatong lantabi niya to ang mga dagdag pang dispatchos kayan ta maaraman ta kung so presente tatanems makaka-avail kaan or sumasunod na maiilihir na kapitan. Ta igwa gayon ng eleksyon niya na Disyembre, tama ba? Or pagkatapos gid kan turno kan sitting officials ngunyan, elected officials kan barangay including SK, baka duman na applicable ining lay once na mapirmahan na po as in maging lay, ining proponidong lay na pasado na sa third and final reading sa Senado, pag isinangat yan sa opisina ni Presidente Bongbong Marcos as in pinirmahan, maaraman ta na dyan yung IRR kaan. Baka this refers to duman sa mga masunod na matukaw ng kapitan, kagawad as in SK chairman and SK kagawad. 4 years na tabi, fixed term. 4 years. Maaraman ta ang IRR ka yan, malilinawan tangapit na mga aldaw. Antabay lang rin dispatchos ka antabi yan. Sir Ping, gusto kong madangog ang boses mo uli ka itong mic sa Golden MC sa Golden Globe Awards. Dakol mga not believers in God. Itong kunyan MC Bagaduman na iunganian pinagdudulo pa pati sa crowd nag-uurulok pa Sabi ni kunyan ni Engineer Merly Gaspi, not only air sa residents and affected, pati ang satong atmosphere cause of the carbon dioxide. Tama ka man ang God Engineer Merano. Magayon na i-open up mo pati so air quality duman sa California and nearby states, posibleng apektado na kaiyan. Yugon mong kasulusos, Mario Josepa. Daing naginibo, maski ang nasyones na bantido na pagkan talagang kastigo kan mahal na Diyos tatanim sa wala kang magagawa. Kaya dipisil magpara dulo magpara kon sa mahal namang Diyos. We do not know. Yan ang nangyaring ansakwan sa California, US of A. Hilingan na, maski ano bagang gamit ni na teknolohiya, siyensya, ekwipo, na ibaga na pupundo so kalayo, sagkod ngunyan. Garo na war zone, tatanems. Ay talaga pag nahiling tabaga dyan sa CNN, mga retrato. Video. Matindi tabi yan matindi. Maray na aga tabi kay kapwa da kuing espeho
Maray nagatabi sa imo dyan sa daraga. Katuwang ta dyan sa luwas ang Mega Force Patrol, si Pading Jimmy Nasalita, naging inutan dyan, Chief Reporter. Si kumpadring Al Armario, si Pading Jomar Bian sa First District. Kumusta man dyan sa First District ha, mga listeners niya to dyan, good morning. Nakaantabay sinda sa sister station ta ining 106.9 WGB FM tabi. Yan, good morning sa Indo kay Sir Dex Velez, ang station manager dyan, the men and women kang 106.9 WGB FM, pati na subarkada ta dyan sa tech si Elvis Precisely. Yan. Database. Ano lamang dyan database sa kwan sa tabako ha? Elvis Precisely kan 106.9 WGB FM. Migo, may mga prediction ang year 2025, year of disasters. Ana day man tabi Migong King. Ipadagos ta sanan pangadya sin pakimaherak sa mahal na Diyos. Si Karen, si Joshua, si Henry Mata, sa Manibela. Control Technical, Tatanems Flora. Sa Newsroom, News Direct Mar. And siyempre, ang sa tuyang Tres Marias dyan. Angel, si Jen, si Mary Joy. With Jimos Barrios, sinda nagtatarabang-tabang, sumadakan mga bareta, pati naman po sa social media, kasabay si Madam Shia Leron sagkod sa production. Si Jerome Nico Martinez on assignment duman sa Santa Ines. Yan, may dakulaon na okasyon man dyan sa Santa Ines tabi. Ako po si Pio Fernandez. Good morning! So mga nakantabay dyan sa website kan DCGB, yung DCGB News Online, worldwide, netwide, good morning from the Philippines. Pati sa YouTube. Sige, ang sa kuyang numero tabi, 0942-670-1195. 0942-670-1195. As in 0966-0730-115. 0966-0730-115. Good morning palang dyan sa tuyang mga listeners man. Uning Shell gasoline station sa Hampangkan People's Marketing. Unig di sa may Cres Snack In. Shout out da sa indatabi mga pag nagagasolina kita dyan kan sa tuyang antigong kunyan, two wheels. Yan, shout out nga Papa Pio. Sige dyan sa Gabos, sa Shell Gasoline Station, sampang kang People's Marketing, harani sa Cres Snack In. Good morning, tabi. Pati naman dyan sa Sterling Bank. Yan, mga tellers dyan, kahera. Sagkod yung men and women, managers, Gabos dyan sa Sterling Bank o dyan sa may hampangan man kan PhilHealth Region 5 sa Tahaw Road. Maray na aga tabi. Good morning sa Indo dyan. Sige. Ito na tatanim sa time check na kita. Oras Pilipinas 9:31. An oras hatod sa Indokang. Playtime for all your gaming needs. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural
natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kitty-Lets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kitty-Lets. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung sa'yo na ko pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world.
Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Sa barangay nagtutulungan at may taglay na kabayanihan. Kabayani kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Sa tapang nyo, mas ganado ako. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayani ka. Kabayani, kabayani, kabayani kita. Luzon, Visayas at Mindanao. Never say die, isigaw. Kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yes, salamat tabi Tata Dems, and buwalta na kita sa programa ngunyan pong pagka-aga dyan sa mga nagbabiyahe tabi pasiring sa Libon, yung burabod tabi na stretch dai tabi yan pwede pang maagihan. Ano? Sige, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya na si Compadreng Al Armario. Kumpadreng Al, marhay na hapo. Okay, maray na aga. Please, go ahead. Marinaga pa de, at least na training man ang mga bagong henerasyon kan mga opisyal, partikular digdi sa Legazpi City, kung paano mag-preside asin napapractice ang parliamentary procedure sa sesyon. Ini ang nanotaran kan DCGB News pagkatapos na kasunma na testing man si City Councilor Ismael Boban Diport na saro sa mga hobin pang konsyal kan Legazpi na iyoan pinili kan mga pagiriba na mag-preside temporary dahil on leave man si Vice Mayor Bobby Cristobal. Sabi kan na iba, 99% man na na-manage ni Buban ang dalagan kansesyon magpuon sa pangadyi ni City Councilor Milabal sagkod na natapos ang sesyon na ilusot ang saro sa mga proponedong ordinansa itong pagkrear nin opisina para sa mga paharong digdi sa Legazpi na ipig proponer ni City Councilor Boots Lucila for second reading na asin nagkakapirama na mga committee reports. Practice man ini sa sanggunian palunsod na kundai ang Vice Mayor o dahil si Vice Mayor Cristobal nagpipili sinda din presiding officer. Minsan si City Councilor Lau Beltran asin iba pa. At least napapractice ang mga bagong breed kana mga opisyal digdi sa Legazpi sa pagpapractice sinda kan parliamentary procedure bilang mga opisyal kan syudad. Yan, sige. At least
mahilingtan mga matitibay talaga man Iyo. Araw kan mga panahon, araw lumanta, talagang mga di kalidad ang mga yaon dyan. At least ko dyan, ining mga bagong breed kan mga opisyal ta, na hiling man talaga ang saindang potensyal. Iyan, sige. Iyan, paring ang informasyon pa, hali sa Sangguniang Palunsod, Alarmario, DCGP. Salamat kumpadring Al sa dagdag na istorya hali diyan sa Sanggunian Panlunsod. Tama lang na magpahiling ka mo diyan nin abilidad tanganing daiman kumbaga malugi ang gobyerno budaan tawo asin sukumpiyansang ipinasubli sa Indo daiman ikasupog. Ang konseho baga is a lawmaking body. Kaipuhanan, magpahiling ka talaga dyan ng abilidad. Dapat intellectually capable ka dyan. Bako yan na basta-basta. Isipon mo magibo ka mo nin mga layes, tatanems, which is of local application. Bako yan basta-basta. So kaipuhan, igwa ka nin hararom na kaaraman and sa prosedimento, parliamentary rules. Yan, tabi. Taod-taod, idiretso ta yan. I-rate ta digdi sa ining mga barangay oficiales. Ano? Sige. Nasa linya muna si Joshua Bino sa oras na 16, antes ang alas 10. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Sir Tio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag man niya tong bareta, may plano ang Daraga PNP na makapagbakaling dagdag nindang mga unit ni na patrol car. Ang pondo na mapagkukuhaan kay ni Sir Pio yung pambakal, iyo ang alokasyon na ali sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay. May kantidad 2 milyones pesos na inalokar ang lokal na gobyerno para sa PNP. Ang kantidad na inialagad, iyo ang kanakaagi pang taon 2024 na daiman na hero o kaya nagamit. Kasuod ma Sir Pio sa regular na sesyon, natukar ang kahagadan kan Daraga PNP sa paagi ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea na kung na nagre-request na kung mapupwede pang ma-utilize o magamit ninda itong nasabi ng kantidad min pondo. Sigun kay Vice Mayor Bobby Magalona sa satuyang interview, rasunable asin nahiling maninda ang iponin dagdag na patrol unit para sa Daraga PNP na kapakinabangan man para sa seguridad kan mga taga-Daraga. Kung kaya ang nasabi ng kahagadan na ni Lieutenant Colonel Azotea, iyo ang nasa kamot na kan komitiba ni Consul Attorney Joey Marceliana para sa magkakanigo pang pagreparo asin kung ano ang magiging aksyon o simbag digdi kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Pirang units ang babakalon at tabi Joshua over? Sa ipanabanggit tabi Sir Pio, pero ang kantidad na alokasyon ka nakaaging taon na dainahero is 2 million pesos. Ay, pwedeng makabakal ka anin na saro or dua, depende sa brand, asin unit. Yes. Oho, so dua maximum siguro, dua minimum saro na additional patrol car akan Daraga PNP, Yes, roger to that. Budan importante pa, igwaning na-identify na mahuhugutan sureball na pundo. Talang nahiro kan last year. Yes, oho. Ay, tabi, by the way, Joshua, mapuo na suko niya, next month yung Kagsawa Festival? May coordinate na tabi ito, Sir Pio, kay Mayor Junji. Iyo, matindihan mga aktibidades ngunyan na nakalinyada, dakol na baganin mga nakalinyada dyan akon, aktibidades. So, kunyan dyan, good luck sa Kagsawa Festival sa pamamayo ni Alcalde Junji Hausyan. Sana, first time ni Mayor Junji na siya ang mamadalagan kan Kagsawa Festival as Mayor. Iyo, kayang-kaya ni Mayor Junji. Alo yun andyan sa Kakakagsaw Festival si Mayor Junji. Siya nagkaroon nga tubuan si Uban. Sige. Yan tabi Sir Pio, nadagdag na istorya, halidig di sa lawas, Joshua Bina, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa Daraga. Good morning kay Mayor John G. Hausyan and good luck dyan sa Kagsawa Festival. Yan.
mabakal man kita kaan papaping, sarong maharang, tapos sarong bako. Garo sa na ba kita nagbabakal ng pinangatabi, Kagawad Bong, logro nyo kan boys and paints, ha? Mabakal nin auto. Kagawad Bong, maray na agatabi isay mo, boys and paints, the number 1 paints. Now, bago ta itong sukon yan, igwanin, naipasar pala na on third and final reading man sa lower house, si Congressman Joey na Salceda kan 2nd District, itong pagiging ng departamento mismo kang NEDA. Taang NEDA baga, kung sana, National Economic and Development Authority, parang sub-agency sana kan Department of Finance yata yan eh. Inda kung tamaan sa kuyang pagkakaintindi. Kumbaga, kunyan sana sinda, authority, sa irarom sana, bako sindang cabinet, bakong gabinete. Ngunyan, naipasar na ni Congressman Joey on third and final reading sa lower house man, and it will be elevated sa Senado. Itong sa pagkrear na ka na Department of Economic Development, DEV, yan na NEDA. Iyon ang kumbaga maging think tank na departamento na mismo, ma-oversee kan economic planning, monitoring, direktamente sa siyempre sa irarom kan opisina kan presidente. This will speed up sugabos na yan na nga ni plano sa ekonomiya, monitoring, coordination, and siyempre mapapahiwas pa sa indang trabaho. So naipasa rin ni Congressman Joey dyan sa lower house. This will have an impact tabi sa pag-speed up kan sa tuyang mga dyan baga paano pipaagi sa NEDA economic planning, gabos yung mga proyektos naan, investments, gabos minaagi dyan. It's the think tank pag-apot po sa economic development kan Pilipinas, directly under the supervision ayan kan opisina kan presidente. Yan tabi sa third and final reading duman sa lower house, isasakat yan sa Senado. Now sa Senado naman, kasuwapon, na iluwas tayo ni duman sa Bicol Target, iyon na nga nito, on third and final reading man, tapos na ang proseso. Isasaangat na sanaan sa opisina kang presidente for signature. So, pag fix na kan term, kan ilihidong opisyales kan barangay, kapitan, kagawad, including SK, chairman and kagawad. 4 years na, tabi. Halat-halaton talang kung mapirmahan ang kang presidente, tanganing maisihan ta kung arin na set of elected officers kan barangay so sitting or iilihir sa maabot na eleksyon including SK. Halaton ta ang implementing rules and regulations kayan ta dyan iyan tabi makukunyan, dyan iyan mapipinunin marhay. So kung arog kaan, kung 4 years, pirang termino mo yan kan barangay, tulong taon ba? Parang 3 years yung sa barangay. Pero nagparaka-extend baga paano yung tatanems because of the postponement kan kunyan kan barangay election. Now, 4 years iyan, halos kabaing na kan termino kan presidente. Daog nga ni, so termino kan gobernador, congressman, kan sa tuyang mga lugares. Tayan baga 3 years na. Samantalang ang kapitan, kagawad, SK and kagawad, kang SK man, 4 years tatanems. 2 taon sa nandiferensya ninda sa termino kang presidente. So, this is high time na sa maabot na eleksyon kan barangay, pilion talaga so intellectually capable. Taang sa indong turno, halos turno kang presidente, daog nindo ang turno kan kunyan. Term of office kan gobernador, vice-gobernador, kinatawan, alkalde, vice-alkalde, sanggunian bayan lungsod members. Pati na congressman. 4 years ka mo dyan na magtuturo ka. So,
bako basta-basta. Pero di los ubos, igwanin mga barangay na talaga ang yaon dyan, mga able and capable. Ha? So pumili kita dyan, including mga kagawad na bako sana itong sa kagawad na gulpi ang padihon ng gagana. Tapos mga patabaing baka. So magpili kita nin talagang igwaning pagkaaram sa local governance na hararom. Igwang mga barangay tatanems na potensyal. Igwang mga barangay na igwa dyan nakakalocate sa indang teritoryo na kunyan na capable na makapag-raise nin halangkaw na revenue ang barangay. Duman nga ni sa Manila baga ang Makati, ang sarong barangay sa Makati gari halos syudad na ang sistema an sa indang kita Madam Rose, maray na agatabi. Maray na agaman. Opo. So, kapabli talaga na oras ng banggi na ipagkarama na uyong ako, nag-inom ako. So, talagang madalagan. Pagkatapos, kainin da pag-urihan mga dapat tauan kan mga benepisyo kan gobyerno. Na dahil pagpilion na kung bako ninyo kapamilya, ginigilit ninda. Dapat sisigon lalong 4 na taon na. Ngunyan, sa tao man, dahil magpa-daog kan kantidad nakapot. Takon pagkatapos kan eleksyon, dahil na nga nagpapahiling ni maglibot, maghapot kung ano ang kamuktakan kan mga tao nindang nasasakupan. Kaantara mo ninda, nabakal ko naman niya yung sinda. Nako. Thank sige. you. Salamat ni Maray. Bullseye, itong sinabi ni Madam Rose, nagraheda, So talagang pilion ng tultul because ang barangay, bakuyan basta-basta. Ang kapitan na nagakapot diyan tabi tatanems, daog niya ang presidente nata. Ang presidente igwaning limited powers as defined by the Constitution. Executive ka sana. Dahil ka pwedeng mag-legislar, dahil ka pwedeng mag-implementar ng lay. Ang kapitan, executive na, legislative pa, nag-implementar pa. Tan kapitan bagay yung presiding officer, ang kapitan iyo ang presiding officer. Executive na siya, legislative pa. Tapos siya pa na nag-implementar kan mga leyes nako dyan sa barangay. Hello Sir Tabi, good morning. Sir, good morning boss. Opo. Sumunyan bagang mga nakatukaw sa posisyon, dapat pigtex mga isa mo, from 2023 yan to 2025, iyo baga so, yan, so, term lang ninda. Oo. Tan October 2023 baga yan nag-election baka? Hanggang 2025 baga yan October man. Unless otherwise, kung ang tigtara mo dyan, so, di-discuss mo ngunyan, ma-extend yan hanggang 4 years. Pero malibungan ano yan, so, sa next election i-implement or sungon niya ng mga nakatukaw na i-extend. Yan ang dyan ang hapot. Iyo po nga ni bagasupig di-discuss na kasubago na halat-halaton tan na sana pag napirmahan ni kang presidente maluwas nan so internal implementing rules and regulations kaan kung it will refer sa masunod na iilihir na opisyalis kan mga barangay including SK and chairman. Ano po? Iyo. Okay. Ang problema pa dyan, Tabi, Pio, so, ito, dugtungan ko lang sa tigtaram kang babae na caller mo a while ago na ang kung kaya, paano sa mga non-performing? So, ano ba kaya na, so may mga excuses na, para, nakalimbawa, out of town niya, or kung ano pa man, so, kumbaga, so, bako consistent ang performance nila sa barangay. Yan. So, sa daning maray ang tao, ang habitantes, kumbaga, extend. Sige. Kaya, iyo po. Salamat din Maray, Sir Tabi. Iyo po. Thank you so much. So, piliw na nin tultul tatanem. Yugon mo garo na termino de opisina ni Presidente kan Republika kan Pilipinas. 2 taon na sa nagkaipuhan, garo ka na Presidente. Anong na taon na matukaw, magpili kimaray, sabi ni Kagawad Bong Logronyo, magpili kimaray, dapat tatao maghanap kipondo, dai maghasa sa budget kan barangay. Dapat na
nasa pakete na yan kan ibuboto nindo. Is this capable? Intellectually and tatao kan gabos in and outs. Sabi ni 4498, 2 years lang po ang term kan mga nakatukaw ngunyan from 2023 to 2025 unless ma-extend sinra. Ayan, iyan so nag-apod sa tuya na listener. Salamat po. So most probably this will okay, this refers duman sa kunyan sa sa ining maabot na mga mailihir na barangay. Maray ko ining nagkakapirang kapitan tadigdita, igwa kitang mga midbid na talagang matitindi. Yogun moan. O siyempre yung barangay Dapdap, yaon tatanems, di ba? Si Mama Mila, nakaw sinasabi ko, si Mama Mila Bal, dawa turog nagsisirbi, ang espiritu. 24/7 diyan sa barangay niya. And among others, na mga kapitanes digdi sa tuyang palibot. Yan. Mama Mila Bal, ang presidente kang kunyan. Kan ABC digdi sa Legazpi. Konsihal. Sabi na nga ni Ibaga, maski turog, nagsisirbi sa komunidad. Gunman. Mama Mila, Kagawad, City Councilor. Maray na aga tabi, Pio. Opo. Aram mo, iyan ang mga extension na iyan. Maray man iyan, Pio. Tanganing so mga day pa na accomplish na mga proyekto, marealisa riyan dyan sa Lambang Barangay, di ba? Ayun. Kaya lang, ang problema dyan, Pio, dapat talaga i-comply kan Lambang Barangay Official na apan pagtaas kan sa indang tuong kamot na maserbisinda sa indang kapasidad na inakomodar kan mga constituente kan barangay, o di ba? Siram, siyapol, target. Alam mo, pag di man pwede na papugian, kadakulan pundo, di ba? Yes. Ang dyan, dapat pag nag-survey ka sa barangay, may puso tabi. Pio, na makusanaan sa diri mo ang serbihan mo, ang pamilya mo, kundi priority ang majority ng mga tao sa barangay. Naning daiman magbasol ang mga nasasakupan ta. Primera vez, Pio, igwa man kidain ako kontento kang serbisyo, o di ba? Ay ata, nasabi ko sa imo, ang politika sa barangay, iyo nasan nako, dahil nasan ang kaniguan. Pwede, Pio, magpa-apekto ang lambang leader kang barangay sa mga nadaiman pwede talaga i-implement sa kunsari sa barangay. Primera vez, idadangugon mo yan, Pio. Kung pwede iyan i-implement na pigsa-suggest kang nagkakapirang gusto man na mapatupad ang pangaturugan ninda. Pero alagad, wala man talagang sufisyenteng pundo ang barangay. Para po mai-implement ni ang pigsasabing o ni pakarayon mo ining tinampo, ayuson mo ining drainage, ma-disponer pa po ang mga ehekutibo kayan para makakuha kitang pundo para magibot ang nasabing proyekto. Iyan nga ni Piyong. Iyan problema ko digdi sa barangay. Dakulo na ako, Piyong, itinadtad na mga mga tarp na no parking, no obstruction, pero alagad nagpapararking manggiraray. Ano ang gigibong ko, Piyo? Di, karandaduang ko na sanaan. Tama ka dyan. Disiplina. Kinarandaduang ko, madurugan sa barangay, masabi na, ay, biobo, biaba, no parking, no obstruction. O, yung mga professional pa yan, bako, para de los ubo sa mga professional na mga, police, o, di ba? Basta, abo ko naman para Piyo. Ako, mapaunra ako, Piyo, kung igwa kang tuyo sa barangay, araniyo ng barangay hall para magsabi kayo, pwede po, may kukaon lang kami, maaantala lang kami kan sa moya na pag-park mo na dyan. Tangani, maproteksyonan mi Ma'am Pio, di ba? Yes. Pero
Kagawad Mamamila, in your official capacity as ABC, Ligaspi, ano sa imong masasabi ka ining naipasar na sa third and final reading, fixing the term to 4 years, tabi? Maara mo yan, Pio. Paborable man po yan sa mga deserving officer kang barangay. Tangani po, mag-ibon ninda sa mga gusto ninda i-accomplish sa lambang area ninda. And sana po, maging dedikado man po kita sa pagserbisa mo sa tuya ng mga na sasakupan. At syempre po, nag-expect man po talaga yan. Yan ang pagsasabi mo, Pio, na 24/7 na dapat i-proteheran ta as in reparohon ta ang kapalibutan. And syempre, man po yan magigibok ang kapitan. Kung wala man po ang mga desidido man ng mga kagawad na a-assign taman po yan per porok para po sindaman po dyan ang mimidbidon na sindaman po ang little kapitan. Yan. Nakukuha kong punto mo, tabi, Councilor Mamamila, Kapitan, na ang tulong taon kulang sa pagkuhaning proyekto. Kulang talaga. Kulang po. Maski po maski nga ni po ang LGUs, kulang man po talaga ang tulong taon. Para po maghinguha ka, makakuha ka ngunyan na taon, maproseso sa otro taon, ma-implement sa otro taon. Hindi pa man yun matatapos, di ba? Eleksyon na naman. Correct. Kaya, alam nito tabi, mga tugang, mga kabarangay. Tapos siyempre, Pio, pigsasabi ko nga ni, na nagpun ako sa larangang kapolitika, 16 anyos ako, Pio. Primero kong hagdanan is the Kabataan Barangay Chairman. Nakaiba ko nga ni ang si Ray Bachiller na iyong presidente ni Kaito. Amy Marcos. Di ba? Yes. O di sige, tabi. Mamamila, tamabarita ng alas 10. Tabi. Thank you so much. Mabuhay ka. At least nakuha ko sa official na pahayag mo bilang ABC na favor ka mo kay ni sa naipasar ng Umiduma sa Senado. Iyo po. Thank you. And sana po i-comply man iyang kang lambang barangay official na pag-extend kan service. Tangani po, mapahiling ta na day na sayang ang pag-sponsor ninda sa nasabing ano nga rin, Pio? Na resolution or basta salamat at sinariparo po ninda na mga deserving man po ang majority barangay official sa Pilipinas. Thank you and mabuhay ka. Mabuhay. City Councilor Kapitan Mamamila Bal. Mabarita si Angel, nakautang na kita tapos ibukod mo na tatanim sa gabos. We will be right back. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 16. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinigundahan ni House Committee on Dangerous Drugs sa Chair Robert A. Barbers ang pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na igwanin grand conspiracy sa parasakan pulisya para itago ang mga iligal na aktibidad.
Tinawan doon ni Barber sa sinuportaran niya ang anti-drug campaign kanakaalihis na administrasyon alagad dahil matatago na naging saruining catastrophic failure dahil sa impunidad asin kawaranin hustisya. Sinabi pa kan opisyal na ang pagsaangat kan kaso kontra sa 30 pulis kaibahan ang duwang general na imbelto sa pigisabing drug haul kan taon 2022 sarong patunay na igwanin systemic abuse sa mga pulisiya kanakaaging administrasyon. Yara pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang #1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Syudad kan Legazpi. Si Consi JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalao man lang, serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. So itong pinagsasabi ta na naipasarma ni Kong Joey sa lower house po ito tabi may naghapot kaya pig-scroll ko ning sa kuyang messages digdi. Sa lower house ito so pagkrear na kan Department of Economic Planning and Development. So yan na NEDA, dahil na po yan. Mas makukonsolidate yan, mas madakula, mahiwas, departamento na mismo. Sindaan na inkargado, kan gabos na economic planning, development, monitoring, implementation, kan mga projects para sa pagpadalagan kan ekonomiya kan Pilipinas. Naipasaraya ni Kong Joey sa third and final reading man sa lower house. So ito man na sa mga kapitanes, buda kagawad, including SK and chairman, duman man ito sa Senado, third and final reading na ito. Nasa nang kunyan, proseso, pag napirmahan ng kang presidente, magiging efektibo na yan. Sa wrong report pa bago kita magtapos kang programa, si Karen nasa linya. Okay yung linya ni Karen Tabi Tatanems, nasa connection pa. Karen, good morning, go ahead. Yes, Sir Pio. Kinwestiyon ni 2nd District Board Member Attorney Melissa Abades Armidilla ang kautuban kan gobyerno probinsyal kan Albay na milk feeding program. Pero para sana sa mga estudyante sa munisipyo nin Kamalig, Albay. Ini matapos na ipresentar ni Board Member Sheena Onrubia de la Cruz sa iyang committee report ang Memorandum of Agreement kan Provincial Government of Albay as in Department of Education Albay na magkaigwana ni milk feeding program bilang parte ka na school-based feeding program ngunya na school year 2024 to 2025. Sa initial na pagpahayag ni Board Member Armidilla Digdi, sinabi ka ini, may posibilidad na may maharapot na mga eskwelahan
nata ta southern as in northern na eskwelahan sa nakan Kamalig. So pinili na pipinipisyal kan provincial nin pagatas na hali sa Albay Dairy Plant para nga ni digdi Salpio sa milk feeding program. Yes. Halagad tinestyon na kaini kung nata waraan ng gadpati na ibang eskwelahan na pinipisyal hali sa ibang lugar, kundi taga Kamalig sana sa north and southern sa nakang Kamalig. Ang naging kasimbagan ni Board Member de la Cruz Digdi, ini ang ipig-rekomendar kan DepEd Albay dahil sa harani sana sa Kamalig ining Albay Dairy Plant na pagkukuhaan ng gatas for feeding program. Tasusok pa digdi, tig-considerar maninda so katotohanan na bata ngaya madali maraot ang gatas. Yan. Dagdag pang sabi ni Board Member de la Cruz, limitado man sana ang kapasidad o kayang i-produce kan Albay Dairy Plant na pagatas sa mga kakean. Kaya so napag-desisyon ng tabi Saltillo na beneficiaryo, mga nasa 2,000 labisan ng estudyante from North and South Elementary School sa naiyan kan Kamalig Albay. Mientras tanto, ang kautuban ka na nasabing milk feeding program, ang makatabang ang provincial na i-address ang tigsabing malnutrition issue sa mga nasabing eskwelahan. Yan, tabi Sir Pio, ang istorya digdi sa luwas, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Yan, standby si Chief Jimmy, si Pading Jimmy. Naka-connectar, okay yung connection, dahil naputol. Compadre Chief Jim, good morning. Yes, salamat tabi pa di maray na aga sa mga parantabay. Namundagan man garay tabi pa di so pagpapailaw da sa resettlement site sa Barangay Bubulusan. Digdi sa Banuan kan Ginobatan. Kung matatandaan kan bagyong Role, nagka-displace, nagka-wararan kiistaran dahil ka plus flood so mga yaon digdi sa Barangay San Francisco. Travisia, portion kan Travisia and San Rafael. Panahon na ito kay ni dating Gobernador Al Francis Bichara, dumatinda ipinagrelokar. Ngunyan, pirang taon na, sigyan pa nga po reklamo kan mga residentes duman, na ipinagrelokar na dahin na papailawan. And nagigibon ni Nisperso si Mayor Chino Garcia na aros pinersonal na si General Manager Boksit. Kasabay si ABC Federation President Ando Namya. And yan na, uninan resulta tabi pa di. Kasangon niya, naghahalat na mapasiring duman sa Bubulusan. Tama-energize na niya na pagkaldaw. Wow. Yaon digdi si Mayor Chino and kagawad Lando Palabrica, naghahalat na kansay na mga pagiriwas. So aliko, ma-proceed man ngunyan, tama-energize na. Very good news na ini sa mga relocates na yaon dyan. Mayor, good morning po sa ibong nalinya si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Good morning po, Sir Pio. Yes, Mayor Chino, good morning. Good morning po. Pirang taon so hinalata bago mag-switch on man agad yan, ma-energize yan na resettlement? Aloy po ito eh, pirang years ito. Basta pagkatukaw ko po, wala duman ki kuryente. And yung ano ito sa big priority ta na matawanan sinda ki linya. So inot na natapos ta. Then ikabit sa transformer by December. Una may nga nagkakuryente na. So by follow up man po through office, pati po sa Indo, dako lang tamang ito. Ngunyan, yaon duman sa team kang Aleco, nagkakabit na sinda ki meter by household. Ay, magayon. At least sa imong turno, na-realisar na yan na magliwanag na dyan sa resettlement tabi Mayor Chino. Iyo also, pigpaparasugo mo nga na iso si engineer mo bagad dyan, mag-follow up digdi sa Aleco. Balik naman po. So, nagpapasalamat kami, namundag manggiraray. Mapasiring ka mismo duman tabi, Alkalde? Opo, mapasiring po kami duman. May pigtatapos lang kami. Then after, diretso kami duman tabi. O di ano sa imo man na pangapudan o kung gawa kang gustong pasalamatan, tabi, go ahead. Siyempre, inot po, nagpapasalamat ako sa mga tao na nagtabang na maging posible ini. Siyempre, saro na po kamo duman sa nagtabang na ma-follow up kay Aleco. So, dakulo na naging proseso. And of course, sa Aleco, una na po, dakulang salamat ini. At
magkakakuryente na sa muyang bagong relocation site. Opo. Mabuhay. Salamat tabi Mayor Salamat Chino. po. Salamat po. Okay, so yan tabi padayan good news para sa mga relocates na yaon dyan sa bubulusan sa Banuan kan Ginobatan. And mapasiring man kita duman taod-taod. Oo. Sa ngaran ni Kagawad Lando Palabrica, Sir Nico Amano, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy. Kasabay dyan si Alcalde Chino and then si Kagawad Palabrica and susaro nalingaw ko ano. So gabos dyan na tropa. Sige, salamat kan sa inyo paghinanyog day maghali masunod tulos ang samuyang news director si Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat